Trzeba najpierw zdobyć róg, potem go zagotować, szlifować i polerować. Proste, nie? Rogów są rozmaite kształty, co o tym decyduje? Jeden taci róg. No to wszystko zależy od tego, jak się go zagnie. Niektóre rogi można zagiąć, niektórych się nie da. Róg, żeby go zagiąć, on musi być w środku pełen. Takiego pustego to się nie zagnie, dlatego jest prosty ta wakiera. Chociaż z tych prostych lepiej się sypie. A z tych zawsze jedna dawka, półtora pokoju. Czy jak se dorożnie robi, on nieraz potrafi pęknąć, czy w jedno się udaje? No, potrafi pęknąć, przy zaginaniu potrafi się złamać, przy ściskaniu potrafi tak pęknąć. Przeszlifuje się, przewierci, trudno to jest robota. Ale gorsi przy tym jest pył i smród jeszcze.